بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. 58-гӀа дарс, 250-гӀа аят. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху кху аяташкахь: Джалутана, цуьнан эскарна дуьхьала шаьш дӀахӀиттинчу хенахь, цара элира: «Тхан Дела, собар доттахьа Ахь тхуна тӀе, тхан когаш чӀагӀбе Ахь, керста нахана тӀехь толам баккха гӀо а ло Ахь тхуна». АллахӀан пурбанца эшира цара уьш, ткъа Дауда Джалут вийра. АллахӀа паччахьалла а, хьикмат а делира цунна. Ӏама а дира цо цуьнан шена лиънарг. Нагахь АллахӀа цхьа нах кхечаьргахула сецош бацахьара, латта телхар ма дара. Делахь а, АллахӀ Ӏаламашца къинхетаме ву. Имамул БагӀавис хӀокху тафсирангахь боху: «ولما برزوا» аьлча, يعني طالوت وجنوده, ТӀалут, цуьнан эскар, уьш ша, тӀаккха царна дуьхьал бевллачу хенахь, царна дуьхьал дӀахӀиттинчу хенахь, يعني المؤمنين, ийман диллина болу нах бу кхузахь лууш берш. لجالوت وجنوده, Джалутана, цуьнан эскарна уьш дуьхьал дӀахӀиттинчу хенахь. Уьш ша المشركين, мушрик нах бара, ومعنى برزوا صاروا بالبراز من الأرض، وهو ما ظهر واستوى. ТӀаккха برزوا бохуш стаг хӀокху аятангахь цуьнан маьӀна ду: صاروا بالبراز من الأرض, латтана тӀехь иштта цхьа лекха йолу меттехь дӀахӀиттинера уьш, цигахь севцина хилла уьш. وهو, иза, и бираз бохуш йолу меттиг иза, ما ظهر واستوى, латтана тӀехь хьан гуш йолу, тӀаккха лакхаяьлла йолу меттиг ю иза. قالوا ربنا أفرغ علينا. أنزل, أنزل хила деза хӀокхахь. أنزل واصبب аьлла. Я АллахӀ, Ахь тхуна тӀе доттане, дотта Ахь, صب тӀера ду хӀара, واصبب бохуш дерг, صب يصب, тӀаккха тӀе хи доттар. Юха и ташдид хьайиллича, واصبب аьлла. Тхуна тӀе дотта Ахь صبرا, собар, وثبت أقدامنا, тхан когаш чӀагӀбе Ахь, имам БагӀавис кхузахь قلوبنا аьлла маьӀна даьккхина, тхан дегнаш чӀагӀде Ахь аьлла. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, кхечу тафсирашкахь къаьсттина когаш чӀагӀбе Ахь аьлла деана ду, тхо довдарх я юхадовларх тхан когаш чӀагӀбе Ахь аьлла. Иштта цхьаболу Ӏеламнаха, кхунах вайна пайденна хилийта, хьахадо вай, цхьаболу Ӏеламнаха хӀун олу, и къаьсттина, масалан, хьо мостагӀана дуьхьал дӀахӀоьттинчу хенахь, тӀам тӀехь хуьлийла иза, я вуьшта латта дӀахӀоьттинчу хенахь, адамана цхьаболу нахана хуьлуш хӀума ду иза баха, цуьнан когаша эго буьйлало. Оьрсийн маттахь аьлча, мандраж олу цунах, и когаш эго буьйлало. Къаьсттина тӀам тӀехь уггара шога хьолехь и когаш эго буьйлалан дера, цундела бусалба наха, масалан, тахана дан хьакъ долуш доӀа ду иза аьлла. «وثبت أقدامنا» аьлла. Я АллахӀ, тхан когаш чӀагӀбе Ахь, тхо тхайн мостагӀана дуьхьал кхеттачу хенахь. «وانصرنا على القوم الكافرين». Ахь тхуна толам ло Ахь керста нахана тӀехь. ТӀаккха кхунах вайн хьаболуш болу пайда хӀун бу? Уггар хьалха а дийш дерг хӀун ду бусалба нахана? Цара шаьш деш долу гӀазот цхьана нахана, керста нахана дуьхьал, уьш ша, масалан, цо шен, хӀоцунах, шен латта бахьана долуш хуьлийла иза, я Я кхидолу, то есть цо беш болу тӀом а керста нахана дуьхьал, уггар дуьххьарлера долуш долу бахьана иза цунна керсталла хила дезаш ду. И керсталла цуьнгахь хилар бахьана долуша, и уггара дуьххьара долуш долу бахьана ду бусулба наха керста нахаца тӀом баран. ТӀаккха Ӏеламчу наха, хӀоцунаха, тахана вайн доьжна долу хьал дагадеи-кх суна. Шайх Ибн Ӏусаймини дукха хӀокху аятан тафсир дечу хенахь цо хьахдо-кх, тахана Ӏарбоша жуьгташна дуьхьал. Цара уьш жуьгтий хиларна тӀом беш боцуш, делахь а уьш керсталла хилар бахьана долуш уьш тӀом беш балахьара царна дуьхьал, Дала царна толам ца луш буьтур бацара уьш аьлла. Вайн ма хаьара тахана, оцу Палестинехь долуш долу хьал дуккха шерашкахь дуьйна хьадогӀуш ду-кх иза. Ткъа дӀабахана хилла болу, церан коьртахь хилла болу нах а, оцу Палестинехь хилла болу цара, цара хьахийначунах, дийцинчунах гу ду, шаьш а цаьрца беш болу тӀом а уьш жуьгтий болу дера беш бу олура цара. Уьш керста бу аьлла беш бац шаьш тӀом алара цара. Шайн латтанаш маьрша даккхархьама, уьш жуьгтий болу дера. Уьш керста бара аьлла, тхо цаьрца тӀом беш дац шуна бохуш, тахана а долуш ду цара дина долу къамел. Иза, и цуьнан кхетам нийса ца хилар ду иза, тӀаккха АллахӀ дуьхьа ца хилар ду и лелош дерг. Амма бусулба стага Дала цунна толам балархьама, тахана-м, иншааллахӀ, хийцадала йиш йолуш ду адамийн хьал. Цара шаьш деш долу гӀазот а иза оцу нахегахь долуш долу керсталла бахьана долуша, и уггар хьалха даккха дезаш ду иза. ХӀунда аьлча, бусулбанех нахаца долуш долу мостагӀалла, керста нахаца долуш долу мостагӀалла, и цаьргахь долуш долу и керсталли тӀехула бен дац, кхин цхьа а хӀума дац дуьйхьна. Цара АллахӀца керсталла дар бахьана долуш. Иза, хӀоцунах, бараатах хьакхаделла хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فهزموهم بإذن الله» аьлча, أي بعلم الله تعالى, АллахӀан Ӏилманца цара уьш эшира. «وقتل داود جالوت», Давуда Джалут вийра. «وصفة قتله», цо иза верна, цуьнан сифат муха дара. «قال أهل التفسير», тафсиран Ӏеламчу наха аьлла: «عبر النهر مع طالوت فيمن عبر إيشع أبو داود في 13 ابنا له». ТӀаккха, Иша Абу Дауд бохуш хилла волу, то есть Дауди да ву-кх иза. Иза ТӀалутица кхидолу эскарца оцу хинах дехьаваьллера иза боху. Вай кхул хьалха дийцина долу аяташкахь муха деанера? ТӀаккха оцу хинах дехьабовла хилла уьш, юха царна чуьра хи ма малалашний аьлла, царна омра дина. И хи мелларг иза юхавер волуш хилар билгало хилла-кх иза. ТӀаккха Иша Абу Дауд шен 13 кӀантаца оцу хих дехьаваьллера. «وكان داود أصغرهم», Дауд церах уггар жимох верг вара. «وكان يرمي بالقذافة فقال لأبيه». Цо къаззафаца тӀулг кхуссуш вара иза баха. Масалан, иштта цхьа кожаный цхьа хӀума хуьлу, оцу юккъе тӀулг а билла, иштта хьовзе ласте, тӀулг ластабан дӀайохуьйтуш йолу хӀума ю-кх иза, масалан. Ткъа иштта и чӀогӀа тӀулг тухуш хилла иза баха оцу хӀуманца. «فقال لأبيه», цо шен дега элира цхьана денахь, «يوما: يا أبت، ما أرمي بقذافتي شيئا إلا صرعته». ХӀай сан да, ас сайн хӀокху хӀара тӀулг кхуссуш йолу хӀуманца тӀулг, муьлххачу хӀуманах ас и тӀулг кхоьссича, «إلا صرعته», цунна дӀакхочу и шен тӀулг. Нисса ша и ластийна йолчу хӀуманна тӀекхетий, и хӀума юьйцу аьлла-кх цо. ТӀаккха, «صرعته» бохург, «أصابته» бохург ду, цунна дӀакхочу ша ластийна болу тӀулг, ша и хьажийначу дӀакхетий. «فقال», цо элира: «أبشر يا بني، فإن الله جعل رزقك في قذافتك». قذافتك. ТӀаккха кхаъ бу хьуна, кхаъне сатаса ахь, яъни кхаъ бу хьуна, элира цуьнга дас. Баккъалла АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна рицкъ лур ма ду, ахь и тӀулг ластош болу хӀумангахь аьлла. ثم أتاه مرة أخرى. Цул тӀаьхьа юха а веара шен да волчу, فقال, цо элира: يا أبتاه, хӀай сан да, لقد دخلت بين الجبال فوجدت أسدا رابضا. Цо элира ша, лаьмнаш дуй, оцу лаьмнаш юкъа вахара ша. فوجدت أسدا رابضا, Ӏуьллуш лом гира шена баха. فركبته, ТӀаккха ша цунна тӀехиира, فأخذت بأذنيه فلم يهجني. ТӀаккха хӀо цунах. ТӀаккха ша цунна тӀе а хиъна, цуьнан лергаш тӀера хьалецира ша, فلم يهجني. Цо шена цхьа а зе ца дира бах цо, шена цхьа а зе ца дира цо. ТӀаккха هجن бохуш дерг иза, قبح бохург ду, шена цхьа а вон хӀума ца дира цо бохург ду-кх иза. فقال, цо элира: أبشر يا بني, кхаъ бу хьуна, хӀай сан жима кӀант, فإن هذا خير يريده الله بك. Баккъалла иза дика ду хьуна, Далла хьуна лиъна долу. ثم أتاه يوما آخر فقال, цул тӀаьхьа кхечу дийнахь веара шен да волчу, цо элира: يا أبتاه, аьлла, إني لأمشي بين الجبال فأسبح فما يبقى جبل إلا سبح معي. Ша лаьмнаш юккъал дӀавоьдуш вара, тасбихь деш, субхьаналлахӀ олуш. فما يبقى جبل, цхьа лам ма ца буьйсура, إلا سبح معي, цо соьца тасбихь дина а бен. فقال, цо элира: أبشر يا بني، فإن هذا خير أعطاكه الله تعالى. Кхаъ бу хьуна, хӀай сан кӀант, элира цо. Баккъалла иза хьуна Дала делла долу дика ду хьуна иза. فأرسل جالوت إلى طالوت أن ابرز إلي. ТӀаккха Джалута ТӀалутига хабар дахьийтара. Соьца, أن ابرز إلي бохург, адин-адин вала бохург ду иза. برز бохург ду иза, шиъ леташ волу, шиъ а юстах а ваьлла, шиъ шаьш шиъ вовшах латар ду-кх иза. فأبرز إلي من يقاتلني. Ахь соьца лата сехьа ваккха, من يقاتلني, тӀаккха соьца летар верг, я со вен ницкъ кхочур верг. فإن قتلني فلكم ملكي. Нагахь санна цо со вехьа, шун сан паччахьалла ду шун, وإن قتلته فلي ملككم. Нагахь санна ас и вехьа, суна шу паччахьалла хир ду шун. فشق ذلك على طالوت. ТӀаккха ТӀалутана хала делира и цо аьлла долу цуьнан куьре къамел. ТӀаккха хӀунда аьлча, масалан, и толахьа, Джалута иза онда лоруш, онда волуш вевзаш хилла иза, тӀаккха и цо толам баккхахьа, хӀокхара дуьхьал ваьккхинчунна тӀехь, кхеран паччахьалла цуьнга доьрзур долу дела. فنادى في عسكره: من قتل جالوت زوجته ابنتي وناصفته ملكي. ТӀаккха ТӀалута шен эскарна юкъахь кхайкхам бира цо. من قتل جالوت, и Джалут вийнарг, аса цуьнга сайн йоӀ маре йогӀуьйтур ю, иштта сайн паччахьалла ах доькъур ду цуьнца, ах паччахьалла цунна дӀа а лур ду. فهاب الناس جالوت فلم يجبه أحد. ТӀаккха نعم. فهاب الناس جالوت فلم يجبه أحد فسأل طالوت. ТӀаккха нах, уьш кхоьруш бара Джалутах, кхоьруш бара, فلم يجبه أحد. Цхьаммо жоп ца делира, яъни ТӀалутана цхьаммо цо аьллачунна жоп ца делира, уьш Джалутах кхоьруш хилар бахьана долуш. فسأل طالوت نبيهم أن يدعو الله تعالى. ТӀаккха ТӀалута шайн пайхамарига дехар дира цо, АллахӀига доӀа дехьа вайна аьлла. فدعا الله في ذلك. ТӀаккха цо АллахӀига цунна дуьхьал ваккха стаг ло аьлла доӀа дира. فأتى بقرن فيه دهن القدس. Цо кхул хьалха вай дийцаргахь ма-хиллара, цо хӀун дира? И ТӀалут царна паччахь хӀоттарна билгалонашах дара-кх иза. ТӀаккха кхузахь хӀинца Джалутана дуьхьал лата каро везаш волу стагана хьокъехь хӀун дира цара? فأتى بقرن, маӀ еара, فيه دهن القدس, оцу чохь, тӀаккха шен, я Къудсера ала йиш ю иза, я шегахь ша деза лоруш долу даьтта долуш чохь. وتنور في حديد. Иштта, тӀаккха хӀоцунах эчках йолуш йолу пеш еара цо цига. فقيل إن صاحبكم الذي يقتل جالوت هو الذي يوضع هذا القرن على رأسه. ТӀаккха элира, тӀаккха فقيل, тӀаккха элира цхьаболу, цаьрга хаам бира. И Джалутах летар волуш вола, и Джалута вуьйр волуш вола шу накъост, яъни шуна оьшуш волу стаг бохург ду-кх иза. Иза ву, الذي يوضع هذا القرن على رأسه, шен коьрта тӀе маӀ уьллур йолуша, فيغلي الدهن, тӀаккха и даьтта чохь долу кхоьхкар ду, حتى يدهن منه رأسه. Юха оцу даьттанаха цуьнан и даьтта коьрта тӀе хьокхар долуш. И даша а деша, юха и даьтта цуьнан коьрта тӀе хьокхар долуш. ولا يسيل على وجهه ويكون على رأسه. Цуьнан юьхь тӀехула вахь гӀур дац иза, вахь Ӏенар дац иза цуьнан юьхь тӀехула. Цуьнан коьрта тӀехь хир ду иза. كهيئة الإكليل، كهيئة الإكليل. ТӀаккха коьрта тӀе туьллуш йолу тхьаж юй, корона, я, масалан, иклил ма-дарра аьлча, иза цхьа венок санна хӀума ю-кх иза. Оцу кеппара цуьнан коьрта тӀехь сецар ду и даьтта, баха цо. ويدخل في هذا التنور فيملؤه ولا يتقلقل فيه. ТӀаккха хӀокху эчиг йолуш йолу оцу йоккха пеш чу вер ву иза. فيملؤه, цо и хьалаюзур ю и пеш, ша чу ваьлча, и хьалаюззина хир ю и пеш. فلا يتقلقل فيه. Оцу чу ваьлча, я вегур, я меттах вер вац иза. Яъни, цуьнан хӀумма хир дац бохург ду-кх иза. فدعا طالوت بني إسرائيل فجربهم فلم يوافقه منه أحد. ТӀаккха ТӀалута и бану Исраил хьакхайкхина, бану Исраил хилла болуш болу нах хьакхайкхина, хӀорана и маӀ коьрта тӀе а юьллуша, فجربهم боху, царна тӀехула, جرب боху, применил к ним бохург ду-кх иза, оьрсийн маттахь аьлча. Делахь цхьаннена йогӀуш яцара иза. فأوحى الله إلى نبيهم أن في ولد إيشى من يقتل الله به جالوت. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла вахьйу доссийра церан пайхамаре, оцу Ишаи доьзаллаха, цуьнан доьзаллах цхьа кӀант ву, АллахӀа цуьнгахула Джалут вуьйр волуш. فدعا طالوت إيشاء فقال. ТӀаккха ТӀалута Иша хьакхайкхина, Дауди да ву-кх иза, хьакхайкхина цуьнга элира: اعرض علي بنيك، فأخرج له 12 رجلا أمثال السواري. ТӀаккха цо хӀун дина? Шайн хьайн бераш хьабалабе шайна, аьлла цо цуьнга. И аьлча, хӀо цунаха, цо 12 кӀант хьавалийна, кхул хьалха шуна дагадахьа, 13 кӀант вара цуьнан. 12 кӀант хьалха дӀахӀоттийна, хӀо цунаха, ша цхьа анди бӀогӀамаш санна цхьа анди болуш, кӀентий дӀахӀиттийна цунна хьалха. فجعل يعرضهم على القرن فلا يرى شيئا. ТӀаккха и 12 кӀантана хӀорана и маӀ цуьнан коьрта тӀе юьллуша, хьажа волавелла иза, فلا يرى شيئا, хӀумма гучу ца долура. Даьтта кхехка дезаш ма дуй и коьрта тӀе диллича оцу маӀ чохь долу. Цунна цхьа а хӀума ца хуьлура, хӀумма гучу долуш дацара. فقال, цо элира, لإيشى элира цо: هل بقي لك ولد غيرهم؟ فقال: لا. Хьан хӀорш боцурш кхин цхьа а кӀант висиний хьан, аьлла. Цо: «ХӀан-хӀа, висина вац шен», элира. فقال النبي, тӀаккха пайхамара элира: يا رب إنه زعم أن لا ولد له غيرهم. ХӀай сан Дела, баккъала иза чӀагӀонаш еш ву-кх, хӀорш боцург шен кхин цхьа а кӀант вац аьлла. فقال: كذب. ТӀаккха Дала цуьнга хабар даийтира, харцдерг дуьйцуш ву хьуна иза аьлла. فقال النبي, тӀаккха пайхамара элира: إن ربي كذبك. Сан Дала хьо харцвина хьуна. فقال, цо элира: صدق الله يا نبي الله. Бакълуьйш ву-кх АллахӀ, хӀай АллахӀан пайхамар. إن لي ابنا صغيرا يقال له داود. Баккъала сан жимах волу кӀант ву, Дауд цӀе йолуш. استحييت أن يراه الناس لقصر قامته وحقارته فخلفته. Суна эхь хийтира-кх иза нахана гайта, нахана иза гар эхь хийтира суна, баха цо. لقصر قامته, иза дукха лоха волуша, وحقارته, тӀаккха иза дукха эрча волуш. فخلفته, ас тӀаккха иза ХӀокхарна тӀаьхьа Ӏадвитира хьа а ца вала. فخلفته في الغنم. Аса оцу шайн уьстагӀий жа дуй, цаьрга хьош Ӏадвитира иза. يرعاها, цо уьш лардеш, цаьрга хьош волуш, وهو في شعب كذا وكذا. Иза иштта догара, иштта хьани, иштта меттахь йолуш оцу чӀож юккъахь ву иза аьлла. Ущелье ю иза. Оцу чӀож долчохь ву иза, тӀаккха وكان داود رجلا قصيرا مسقاما مصفارا أزرق أمعر. Дауд вара хьуна боху رجلا قصيرا, лаха а волуш. ТӀаккха مسقاما волуш. Мискъам бохург сиха кест-кеста цомгуш хуьлуш, сих-сиха цомгуш хуьлуш. مصفارا аьлча, тӀаккха тӀехьаьжна цхьа, муха эр ду хьуна, бос боцуш олу-кх, тӀехь бос байна ву хьо олий олу-кх, масала, нохчаша. Иштта тӀехь бос боцуш. مصفارا аьлча, тӀехь бос боцуш бохург ду иза. أزرق, أزرق бохуш дерг Ӏеламчу наха кхузахь хӀун олу, иза сийна бӀаьргаш болуш аьлла хьахийна. أمعر, тӀаккха أمعر волуша, хӀокху цунах коьртахь йолу меш ю, иза кӀеззиг меш йолуш, юкъ-юкъахь тӀейовла далахь иштта тӀехьаьжна цомгуш кӀант хилла-кх иза. فدعاه طالوت, ТӀалута хьакхайкхира иза. ويقال, иштта цхьаболчара олу: بل خرج طالوت إليه فوجد الوادي قد سال بينه وبين الزرية التي كان يريح إليها. ТӀаккха цхьаболчара муха аьлла, муххале ТӀалута и ша ваханера боху и волче. ТӀаккха и ваханчу хенахь, оцу и чӀож долчохь карийра цунна, и вади йолчохь карийра цунна, قد سال بينه وبين الزرية, хӀокху цунах, цунна оцу загонний, оцунна юккъахь волуша, كان يريح إليها. ХӀокху цунах, цунна, и хилла волу меттигана, тӀаккха юха и цо и шен уьстагӀий, шен жа даржош волу меттиг оцу юкъахь дӀадоьдуш хи а долуш. ДӀадоьдуш хи а долуш. فوجده يحمل شاتين يجيز بهما السيل. ТӀаккха цунна гира иза, и кӀант гина цунна, Дауд гира цунна, шиъ уьстагӀ эцна воьдуш, يجيز بهما السيل, и охьадоьдуш долу хи дуй, оцу хинах тӀехваьлла, оцу хи чухула дӀавоьдуш, чӀогӀа охьадедда долу татол ду-кх иза. ولا يخوض بهما الماء. Оцу хино и хи, оцу шина уьстагӀана я хи тӀе хи ца кхоьдуьйтура цо. Оццала онда гина-кх цунна иза. فلما رآه قال, тӀаккха цунна гинчу хенахь цо элира: هذا هو لا شك فيه. ХӀара хӀокхунгахь цхьа а шеко яц шайн. هذا يرحم البهائم فهو بالناس أرحم. ХӀара тӀаккха хӀокху цунах хьайбанашна къинхетам беш ву хӀара, хьайбанашца къинхетаме ву хӀара, нахаца кхин а чӀогӀа къинхетаме хир ву иза аьлла. فدعاه ووضع القرن على رأسه ففاض. ТӀаккха цо иза хьакхайкхина, цунна коьрта тӀе и маӀ йиллира, и маӀ йиллича, оцу маӀа чохь долу даьтта лала лелира иза. ХӀокху цунах кхехка а кхехкина лелира и даьтта. فقال طالوت, элира тӀаккха. فقال طالوت, элира: هل لك أن تقتل جالوت وأزوجك ابنتي وأجري خاتمك في ملكي؟ Джалутаца летар вуй хьо аьлла, Джалутаца летар варий хьо аьлла. Хьо цунца латахь, ас хьуна, хьоьга сан йоӀ маре йоуьйтур ю, وأجري خاتمك في ملكي. Иштта, хӀокху цунах, сайн паччахьаллехь хьуна мохар лур ду ша. И бохург ду, أجري бохург, иза цхьа хӀума кхочушдар ду-кх иза. Сайн паччахьаллехь хьан дакъа хир долуш. خاتمك бохург, масалан, печать ю-кх цунна, хатамун печать ю, тӀаккха цунна паччахьаллехь лелаш долу хӀума, оцунна ах декъах дерг, цуьнгахь печать йолуш. Масалан, цо цхьаъ кхочушдечу хенахь, хӀокху цунах шайн и мохар таӀадай, кхочушдай. Яъни ша хьоьца и паччахьалла, ша хьоьга доькъур ду бохург хилла-кх цунна иза. قال, цо элира: نعم, хӀаъ, дика ду, элира. قال, тӀаккха цо элира, хӀо цунах, وهل آنست من نفسك شيئا تتقوى به على قتله؟ ТӀаккха цо аьлла цуьнга, ТӀалута аьлла, хьуна, ахь хьо марзвелла, масалан, ахь хьайгахь хьуна марзделла хӀумма дуй хьан, и хьуна дика девзаш боху ду-кх, дика хууш хӀумма дуй хьан, ахьа и хьайна девзина долу, хьуна дика хууш долу хӀуманца оцу Джалутица ахьа тӀом бийр болуш, хьо цуьнца летар волуш. آنست боху, تعودت боху ду иза, хьо марзвелла хӀумма дуй, хьоьгахь хьо марзвелла, хьуна дика хууша, تتقوى به, оцу хӀуманца хьо чӀагӀлур волуша, على قتله, Джалут вергахь. قال: نعم, ду, элира цо. أنا أرعى فيجيء الأسد أو النمر أو الذئب فيأخذ شاة فأقوم إليه فأفتح لحييه عنها وأدرقها إلى قفاه. Ду, элира цо. Ша шайн жа даржош волчу хенахь, я лом догӀу, я цӀоькъа лом догӀу, я борз йогӀу, فيأخذ شاة, тӀаккха цо шегара шайн уьстагӀ буй, жа юкъара и уьстагӀа хьалоцу цо, хьалоций дӀахьо цо. فأقوم إليه, со цунна тӀе а хӀуттий, فأفتح لحييه, цуьнан хӀара, цуьнан и шиъ челюсть хьайоьллу ша. عنها, и шайн цо хьалаьцна болу и уьстагӀ буй, масалан, и кӀелхьарбоккхуш. وأدرقها إلى قفاه. ТӀаккха ша и дукъ дӀасайохуьйтий, цуьнан оцу метта уккал чу кхаччалца, и хӀо цунаха, уккал чу кхаччалца и ши челюсть ятӀайо ша цунна, аьлла-кх цо цунна. Цул тӀаьхьа فرده إلى عسكره، فمر داود عليه السلام في طريقه بحجر. ТӀаккха цо и аьллачул тӀаьхьа, цо шен эскар юкъавалийра иза. فرده إلى عسكره. ТӀалут шен эскар юкъавалийра иза. Юха Дауда дӀавоьдуш волуша, шен новкъаца дӀавоьдуш волуш, цунна цхьана тӀулгана тӀехваьлла-кх. فناداه الحجر, тӀаккха оцу тӀулго кхайкхам бира цуьнга, يا داود, аьлла, احملني فإني حجر هارون. Хьаэца ша, аьлла. Оцу тӀулго хьаэца ша, ша ХӀаруни тӀулг бу хьуна, الذي قتل به ملك كذا. Иштта хьанех паччахь хӀокхунна соьца цо вийна хилла волу. فحمله في مخلاته. ТӀаккха цо оцу шен коча тосуш йолу, и сумка санна хӀума ю, михлат иза, тӀоьрмиг тайпа хӀума ю-кх, кожаный, кожах бина болу тӀоьрмиг бу иза, коча тосуш болу. Оцу чу биллира цо иза, чу биллина, хьаийцира цо. ثم مر بحجر آخر, цул тӀаьхьа кхечу тӀулгана тӀехваьлла воьдуш вара, فقال, цо элира: احملني فإني حجر موسى الذي قتل بي ملك كذا وكذا. Оцу тӀулго элира цуьнга: хьаэца ша, тӀаккха ша а Муса тӀулг бу хьуна, соьца, яъни Мусас иштта хьанеха, иштта паччахь вийна хилла волу. فحمله في مخلاته, иза оцу шайн тӀоьрмиг чу биллира цо. ثم مر بحجر آخر, цул тӀаьхьа кхечу тӀулгана тӀехваьлла воьдуш вара, فقال, цу тӀулго элира цуьнга: احملني فإني حجرك الذي تقتل بي جالوت. Хьаэца ша, элира оцу тӀулго цуьнга, баккъала со хьан тӀулг бу хьуна, соьца ахьа Джалут вуьйр волуш, яъни ша тоьхна, ахьа Джалут вуьйр волуш. فوضعها في مخلاته, и тӀулг а шен оцу тӀоьрмиг чу биллира цо. فلما تصافوا للقتال وبرز جالوت وسأل المبارزة، انتدب له داود. ТӀаккха فلما تصافوا للقتال, юха Джалути, ТӀалути эскарш вовшах, могӀарш дӀахӀиттинчу хенахь, вовшах латта уьш дӀахӀиттинчу хенахь, тӀаккха نعم. فلما تصافوا للقتال وبرز جالوت وسأل المبارزة, юха Джалута сехьаваьлла, и эскарш вовшах дӀахӀиттинчу хенахь, Джалут сехьаваьлла, وسأل المبارزة, цо кхайкхам бира шеца латта цхьаъ сехьавала аьлла. انتدب له داود. ТӀаккха и аьлча, хӀоцунаха Дауда жоп делира цунна. Дауд сихвелла хьалаиккхина-кх цуьнца дуьхьал лата. انتدب бохург иза, тӀаккха سارع бохург ду, и сихвелла вахара иза, استجاب ала мегар ду. Цо, Дауда жоп делира цунна. ТӀаккха فأعطاه طالوت فرسا ودرعا وسلاحا فلبس السلاح وركب الفرس وسار قريبا. ТӀаккха хьажал. ТӀаккха ТӀалута Даудина говр а елла, дирӀ а елла, тӀеюхуш йолу кольчуга а елла, иштта герз делла. فلبس السلاح, цо и герз тӀедуьйра шайна. وركب الفرس, говрана тӀехиира. وسار قريبا ثم انصرف إلى الملك. ТӀаккха وسار قريبا, иштта гена ца волуш дӀаваханера иза, цул тӀаьхьа юхавирзира и. Оцу шайн паччахье юха а вирзина, فقال, цо цуьнга элира: من حوله جبن الغلام فجاء فوقف على الملك فقال: ما شأنك؟ аьлла. فقال: إن الله إن لم ينصرني لم يغن عني هذا السلاح شيئا، فدعني أقاتل كما. ТӀаккха оцу паччахье вирзина цо элира-кх: من حوله ТӀаккха хӀун боху цо? Хьажал, оцу паччахь юха а хӀун боху? فقال: من حوله. Оцу паччахьана, ТӀалутан гонахьа хилла берш буй, цара элира: جبن الغلام. ХӀара жима кӀант кхеравелла-кх аьлла. فجاء فوقف على الملك. ТӀаккха цул тӀаьхьа Дауда оцу паччахьан юххе хьавеана, цунна тӀехӀоьттира иза, فقال, цо элира: ما شأنك, хӀун ду хьуна хилларг аьлла, хӀун оьшу хьо аьлла. فقال, цо элира, яъни паччахьо аьлла цуьнга, хьо хӀун оьшу, хӀун еза хьуна аьлла. فقال, тӀаккха Дауда элира: إن الله إن لم ينصرني لم يغن عني هذا السلاح شيئا. Нагахь санна Дала суна толам ца лахь, хӀокху герзано суна дан цхьа а пайда бац-кх аьлла. فدعني أقاتل كما أريد. Витахь со тӀом бан сайна ма-лаъара аьлла. Яъни ахь делла долу герз а, ахь елла йолу кольчуга хӀокху говранца а доцуш, сайна ма-лаъара байтахь соьга тӀом, элира цо. قال, цо элира: فافعل ما شئت, хьайн лаьарг дехьа тӀаккха аьлла. قال, цо элира: نعم, дика ду. فأخذ داود مخلاته فتقلدها. ТӀаккха Дауда хӀун дина? Цо и шен тӀоьрмиг барий, и тӀулгаш чу бихкина хилла болу. И тӀоьрмиг хьа а эцна, иза فتقلدها. Иза шен коча тесира цо, и тӀоьрмиг шен коча тесна. وأخذ المقلاع ومضى نحو جالوت. Цул тӀаьхьа и тӀулг кхуссуш йолу хӀума юй, مقلاع, иза тӀулг кхуссуш йолу хӀума ю иза. И хьа а эцна, И хьа а эцна, и Джалут волчу агӀор вахара иза. وكان جالوت من أشد الرجال أقوامهم. И Джалут а оцу шен къоман, оцу къомаш юккъахь أقواهم. وكان جالوت من أشد الرجال وأقواهم. Джалут а оцу стегарш юкъахь, я цуьнан шен эскар юкъахь уггар чӀогӀа верг вара иза, уггар онда верг вара иза. وكان يهزم الجيوش وحده. Дуккха эскар ша цхьамма эшадора цо. وكان له بيضة فيها 300 رطل حديد. Цуьнан коьрта тӀе юхуш йолу, хӀо цунах, шлем яра цуьнан, 300 رطل، 300 رطل, иза Хьажал. Ритла, цхьа ритла, иза Ӏарбо маттахь лелош долу дош ду, иза где-то почти 500 грамм ю-кх цхьа ритла. 500 хуьлийла иза, там, 450 хуьлийла иза. ТӀаккха иза мел хуьлу хьуна аьлча, 500 грамм иза хилийчий вай, цхьа ритл. 100 ритл мел хуьлу? 500 грамм, 5 килограмм. Где-то 150 килограмм хуьлу моьтту суна иза. Хуьлий? Наа, почти цхьа 150 килограмма и хилла цуьнан, и коьрта тӀе юхуш еккъа цхьа шлем хилла цуьнан, оццул онтаг хилла иза. ТӀаккха فلما نظر إلى داود, тӀаккха иза Даудига иза хьаьжча хенахь, نعم. فلما نظر إلى داود, и Даудига хьаьжча, ألقي في قلبه الرعب. И Даудига хьаьжча хенахь, оццул онда волуш волу и Джалута, цуьнан даг чу кхерам беана-кх цуьнан даг чу. فقال له, цо элира: أنت تبرز إلي, хьо ву соьца летар верг аьлла. قال: نعم. Ву ша, элира цо. وكان جالوت على فرس أبلق عليه السلاح التام. Джалута على فرس أبلق, أبلق говран тӀехь вара, أبلق бохург ду хьуна, кӀай Ӏаьржий йолуш йолу говр ю-кх, кӀай Ӏаьржий йолуш йолу говран тӀехь вара иза. ТӀаккха хӀоцунах, и говра хӀара ша Джалута хьалавуьззина тӀехь герз долуш. قال, цо элира: فأتيتني بالمقلاع والحجر كما يؤتى الكلب. ХӀара хӀоцунах, и ластош йолу, хӀу, и ластош йолу, тӀулг кхуссуш йолу хӀума йохьуш, тӀулг кхуссуш йолу хӀума, и рогатка тайпа хӀума елахь иштта. Рогатка яц иза, иштта цхьа тӀийригаш тӀейихкина, кожаный хӀума хуьлу, и хьовзий тӀулг дӀакхуссуш йолу-кх цара хьалхалера заман чохь. Иштта, масалан, и тӀулг кхуссуш йолу хӀума, тӀулг бохьуш веана хьо, كما يؤتى الكلب, жӀаьла дӀалала бахкара, масалан, жӀаьла лаллачу хенахь муха ву, оцу кеппара веана хьо аьлла-кх цо. قال: نعم, веана ша, элира. أنت شر من الكلب, хьо жӀаьлал а кхин вон ву, элира цо. قال: لا جرم، لأقسمن لحمك بين سباع الأرض وطير السماء. ХӀумма дац, элира цо, цхьа а хӀума дац хьуна. Делахь ша муххале а, хӀоцунаха, ша хьан жижиг дӀасадоькъур ду, بين سباع الأرض, латтана тӀехь йолу акхарошна а, стигалахь долу хьозарчашна а юккъехь. قال, Дауда элира: أو يقسم الله لحمك, я Дала хьан жижиг дӀасадоькъур ду хьуна, элира цо цуьнга, Джалутига. فقال, Дауда элира: باسم إله إبراهيم، وأخرج حجرا ثم أخرج الآخر. ТӀаккха Дауда ИбрахӀиман Делаца дуй бу ас аьлла, цхьа тӀулг хьаийцира цо, цул тӀаьхьа кхиболу тӀулг хьа а эцна, цо элира: باسم إله إسحاق, Исхьакъан Делаца дуй бу ас аьлла. ووضعه في مقلاعه. Юха и тӀулг шен оцу микълаӀ чу биллира цо, и тӀулг кхуссуш йолу хӀуман чу. ثم أخرج الثالث, цул тӀаьхьа кхоалгӀа берг хьала а баьккхина, وقال, цо элира: باسم إله يعقوب, Якъубан Делаца дуй бу ша, Якъубан Делан цӀарца аьлла. Якъубан Делан цӀарца аьлла. КхоалгӀа болу тӀулг хьаийцира цо, ووضعه في مقلاعه, иза оцу чу биллира цо. فصارت كلها حجرا واحدا. ТӀаккха и кхо тӀулг, церан, иза кхаа тӀулгах цхьа тӀулг хилира. ودور داود المقلاع ورمى به. ТӀаккха Дауда и шен карахь йолу и микълаӀ, и хьовзийна, хьовзийна, ورمى به, юха дӀаластийра цо и. Оцу чуьра и тӀулг дӀаластийна цо и. فسخر الله له الريح حتى أصاب الحجر، حتى أصاب الحجر أنف البيضة. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна мох муьтӀахь бира, حتى أصاب الحجر أنف البيضة فخالط دماغه. И тӀулг оцу мохано, оцу моханца кхин дика дӀабахана-кх и тӀулг. И тӀулг оцу Джалутан коьртахь йолу шлем, цуьнан и мара болу меттехь хуьлу-кх, иштта цхьа вахьа еана мара болчохь. Оцу метте кхийтира цунна боху и тӀулг. ТӀаккха فخالط دماغه وخرج من قفاه. Цуьнан и мозг юй, оцу мозг чу бахара и тӀулг, оцу меттара цо ластийна, оцу мозг чу боьдуш, خالط دماغه وخرج من قفاه, цуьнан уккалчухула арабелира и. وقتل من ورائه 30 رجلا. Цунна тӀехьа лаьтташ хилла волу 30 стаг вийра цо. وهزم الله تعالى الجيش وخر جالوت قتيلا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и дийна оцу Джалуте ша мел долу эскар эшира, وخر جالوت قتيلا, Джалута валавелла вахьавуьйжира, فأخذه يجره حتى ألقاه بين يدي طالوت. ТӀаккха цо хӀун дина? И такхийна хьа а валийна, ТӀалутна хьалха вахьа кхоьссина цо иза. ففرح المسلمون فرحا شديدا. Бусулбанех чӀогӀа самукъаделира. وانصرفوا إلى المدينة سالمين غانمين. ТӀаккха уьш шайн оцу шахьаре юхабирзира уьш, могуш а болуша, хӀонс яьккхина а болуш. والناس يذكرون داود. Нах а Дауд хьехош бара. فجاء داود طالوت وقال انجز لي ما وعدتني. Дауда аьлла-кх ТӀалутига: «Ахь суна йина хилла йолу чӀагӀо кхочушъе», – аьлла. فقال, цо элира: أتريد ابنة الملك بغير صداق؟ МахӀар, садакъа доцуша паччахьан йоӀ езаш ву хьо аьлла. Яъни маре йигар шена юха хьало а цо чӀагӀо йина ма хиллий цунна, ша хьоьга шен йоӀ маре йоуьйтур ю, шен паччахьаллехьа дакъа лур ду хьуна аьлла. ТӀаккха махӀар доцуша, яъни садакъа доцуша паччахьан йоӀ езаш ву хьо аьлла. فقال, Дауда элира: ما شرطت علي صداقا وليس لي شيء. Ахь суна садакъа дала дезар ду аьлла, бехкам ца хӀоттийнера, я соьгахь хӀумма а яц хьуна елла. فقال, тӀаккха цо элира: لا أكلفك إلا ما تطيق. Хьан ницкъ ца кхочург хьуна тӀедуьллур дац ша аьлла. أنت رجل جريء وفي, хьо тӀаккха, хӀу цунах, رجل جريء ву хьо. Майра стаг ву хьо, элира цо цуьнга. Баккъалла хьо майра стаг ву хьо. Джариъ хьенах олуш ду, ша майра волуш, ша даим хьалха гӀерташ верг вуй, цунах олуш ду-кх иза. Хьо майра стаг ву, тӀаккха وفي حيالنا أعداء. Вайн хьалхахьа хьиял бохург, яъни вайн хьалхахьа бохург ду-кх иза. في قبالنا ала мегар ду кхузахь. Яъни вайн хьалхахьа мостагӀа, вай мостагӀа ву лаьтташ аьлла. لنا, тӀаккха لنا غلف. لنا غلف. ГӀулф иза, тӀаккха, сунт вина воцуш волу, сунт дина доцу бер ду-кх иза. Жима бер ду-кх иза. Хадийна доцу бер ду-кх иза. Хитан йина йоцуш долу. Вай, яъни хитан еза кегий бераш ду бохург хилла иза цунна. فإذا قتلت منهم 200 رجل وجئتني بغلفهم زوجتك ابنتي. Нагахь санна ахьа оцу вай мостагӀаха, церах ахь 200 стаг вехьа, وجئتني بغلفهم. زوجتك ابنتي. فأتاه فجعل كلما قتل واحدا منهم نظم غلفته في خيط. Кхузахь лууш дерг хӀун ду? Нагахь санна ахь цераха 200 стаг вехьа, وجئتني بغلفهم, церан и хитан еш долу и чӀор дуй, и чӀоьраш ахьа, уьш а хьадахьа шена, уьш бийна хилар билгалонна аьлла хир ду-кх иза, والله أعلم. Ас хьоьга сан йоӀ маре йоуьйтур ю, элира цо. فأتاهم, тӀаккха цул тӀаьхьа Дауда оцу мостагӀа волчу хьа а веана, فجعل كلما قتل واحدا منهم, тӀаккха хӀораза цо церах цхьаъ ша вийча, نظم غلفته في خيط, оцу цхьана тайх чекхдоккхуш хилла-кх цо церан и хитан еш йолу чӀор. حتى نظم غلفهم, тӀаккха и ша мел волу и 200 стага, и церан и чӀораш хьагулдина, فجاء بها إلى طالوت, волчу веара, فألقى إليه, тӀаккха цунна хьалха вахкхоьссира цо, وقال, цо элира: ادفع إلي امرأتي، فزوجه ابنته. Хьало суна сан зуда, элира цо. Сан зуда хьало, тӀаккха цул тӀаьхьа ТӀалута, فزوجه ابنته, шен йоӀ цуьнга маре яхийтира цо. وأجرى خاتمه في ملكه. шен паччахьаллехьа цунна дакъа а делира цо. أجرى бохург, яъни цхьа хӀума кхочушдар ду-кх вай кхул хьалха ма-аллара. Шен паччахьаллехьа мухӀар таӀо йиш йолуш, то есть цунна паччахьалла делира цо цунна, ах паччахьалла дӀаделира цо цунна. فمال الناس إلى داود وأحبوه. Нах а Дауде товш буьйлабелира, царна иза дукха а вийзира. وأكثروا ذكره, дукхах и хьехаво а буьйлабелира уьш. فحسده طالوت وأراد قتله. ТӀалута цуьнга хьагӀ кхоллаелира, цунна иза юха вен лиира. فأخبر ذلك ابنة طالوت رجل يقال له ذو العينين. Зул-Ӏайнайн бохуш волу цхьана стага оцу ТӀалуте йоӀига хаам бина-кх цунах. Дауди зуда ю иза, тӀаккха ТӀалуте йоӀ ю иза. Цуьнга Зул-Ӏайнайн бохуш цхьана стага аьлла-кх иштта ТӀалута Дауд вен гӀерташ ву хьуна аьлла. فقالت لداود, цо Даудига элира: إنك مقتول في هذه الليلة, хьо хӀокху буьйсанна вуьйр волуш ву хьуна аьлла. قال: ومن يقتلني, мила ву со вуьйр верг? قالت, цо элира: أبي, сан да ву. قال: وهل أجرمت جرما, ас цхьа къа латийна тӀаккха аьлла ша. Ша цо веллала цхьа къа латийна техьа ша аьлла. قالت, цо элира: حدثني من لا يكذب. Соьга и дийцина харц луьйш воцчо аьлла. ولا عليك أن تغيب هذه الليلة حتى تنظر مصداق ذلك. Хьо, цундела хӀокху буьйсанна хьо цхьанхьа дӀа а ма гӀо, хьатта, хьо къела ма вала хӀокху буьйсанна, حتى تنظر مصداق ذلك. Хьуна оцу ша хьоьга хаам бина болу хааманна далил хьуна билгалдаллалц. Мисдакъ иза الدليل على الصدق ду иза. Бакъ луьйш волчунна, цунна и бакъ лерна, цунна далил ду иза. Хьуна и далил, хьуна и ган лаьаш валахь, хьо таханлерчу буьйсанна къела ма валалахь аьлла цо цуьнга. فقال, цо элира: لئن كان أراد الله ذلك لا أستطيع خروجا. Нагахь санна АллахӀана иза лууш далахьа, со аравала ницкъ кхочур бац шен. ولكن ائتني بزق خمر. Далахьа суна и чу вино дуттуш долу кожаный хӀума ю-кх иза, масалан, бурдюк тайпа хӀума ялахь цхьаъ хир ю-кх иза. Иштта и яшийна элира цо, хьаяшийна иза элира цо. فأتت به, чохь и вино долуш. Цо тӀаккха цунна и хьаеара, فوضعه في مضجعه على السرير. Ша дӀавуьжуш волчу меттехьа, шен оцу мотт тӀехьа, шен маьнгана тӀехь ша дӀавуьжуш волчу метте вахьйиллира цо иза. وسجاه, юха цул тӀаьхьа тӀехула дӀакъевлира цо иза. سجاه боху, غطاه боху ду иза. ТӀе одеяло тесна дӀакъевлира цо иза. ودخل تحت السرير, амма ша оцу маьнгана кӀелвелира иза. فدخل طالوت نصف الليل فقال لها. ТӀалута буьйса юккъе яхханчарна чу веара, цо элира шен йоӀега: أين بعلك؟ بعلك, хьан цӀийнда мичахь ву аьлла. فقالت, цо элира: هو نائم, вижина ву иза. على السرير, маьнгана тӀехь. فضربه بالسيف ضربة. Цо цунна тур туьйхира, فسال الخمر, тӀаккха и вино вахьа Ӏенира. ЦӀе долуш ма хуьлу иза. فلما وجد ريح الشراب قال, тӀаккха оцу вино хьажа шена еача, цо элира: يرحم الله داود ما كان أكثر شربه للخمر وخرج. Дала къинхетам бойла-кх Даудах, цо и дукха къаркъа молуш хиларна, и дукха къаркъа молуш хиларна, и вино молуш хиларна, Дала къинхетам бойла-кх цунах аьлла. وخرج, цул тӀаьхьа аравелира иза. فلما أصبح علم أنه لم يفعل شيئا. Ӏуьйранга ваьлча, яъни ТӀалут Ӏуьйранга ваьлча, цунна хиира ша хӀумма ца динай. فقال, цо элира: إن رجلا طلبت منه ما طلبت لخليق. Иштта шен гонахьа болчаьрга аьлла-кх цо. Иштта цхьа стаг, хӀара стаг, طلبت منه ما طلبت. Ас цуьнгара сой дан гӀерташ верг дира ас цунна, аьлла цо. لخليق, иза хӀинца дийна ву шуна, аьлла. خليق бохург пригодный бохург ду оьрсийн маттахь аьлча. أن لا يدعني, иза хӀинца могуш ву, أن لا يدعني, цо со Ӏад ца вита, حتى يدرك مني ثأره, цо соьгара чӀир эццалц. فاشتد حجابه وحراسه وأغلق دونه أبوابه. ТӀаккха цунна حجاب иза хьаджиб дийр ду, иза ша тӀаккха хӀоцунах паччахьий и гӀап дуй, масалан, и лардеш, Яъни цуьнан дворец чохь хуьлуш берш бу-кх уьш. Иза хьурраш санна, цуьнан гӀуллакхе хьовсуш болу. Ткъа и ларвеш болу, и цуьнан гонахь хилла болу нах а, уьш а кхин чӀагӀбелира, уьш а, цара цунна тӀаьхьа неӀарш дӀачӀийгӀира. ثم إن داود أتاه ليلة وقد هدأت العيون. ТӀаккха цул тӀаьхьа Дауд буьйсанна веара и волче. وقد هدأت العيون, бӀаьргаш а паргӀатдевлла дара, яъни дукхахберш дӀабийшинера боху ду-кх иза. وأعمى الله سبحانه الحجبة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ларвеш хилла болу нах а, церан бӀаьргаш а тӀаккха бӀаьрзе дира. وفتح له الأبواب, Дала цу неӀарш хьайиллира, فدخل عليه, и волчу чу вахара иза. وهو نائم على فراشه, ТӀалута шен меттахь вижина а волуш. فوضع سهما عند رأسه وسهما عند رجليه وسهما عن يمينه وسهما عن شماله. ТӀаккха цо хӀун дина? Цуьнан коьрте цхьаъ цамца биллина цо, цуьнан когаш болчу цхьа цамца биллина, аьтту агӀо, аьрру агӀо цхьацца цамцанаш вахьа а бихкина, ثم خرج, цул тӀаьхьа аравелира иза. فلما استيقظ طالوت بصر بالسهام فعرفها. ТӀаккха ТӀалута Ӏуьйранга ваьлча, и самаваьллачу хенахь, цунна и цамцанаш гина-кх цунна шена юххехь вахьа дихкина долу. Цунна уьш девзира. فقال, цо элира: يرحم الله تعالى داود هو خير مني. Дала къинхетам бойла Даудах, соьлла дикох ву-кх иза, соьлла гӀолехь ву-кх иза. ظفرت به فقصدت قتله. Со цунна тӀекхаьччера, яъни и вен карахдаьллера шен, فقصدت قتله, и вен хьаьжира ша, баха цо. وظفر بي فكف عني. Суна а тӀекхаьччера иза, яъни со а цунна караваханера боху ду-кх иза, вижина волуш а хьуна тӀехӀоьттина хилча стаг. فكف عني, цо Ӏадвитира ша. ولو شاء لوضع هذا السهم في حلقي. Шен лиънехьара хӀокху меттан къамкъарга чу дӀабугӀур бан бара цо иза, и цамца. وما أنا بالذي آمنه, амма со ма вац иза маьрша витар волуш аьлла. فلما كانت القابلة أتاه ثانيا. ХӀан-хӀа. وما أنا بالذي آمنه. Делахь со вац-кх, элира цо, цулла, муха эр ду цунах, маьрша вац-кх ша аьлла. Я нахана маьршо луш вац-кх ша боху ду-кх иза. فلما كانت القابلة أتاه ثانيا. Юха шолгӀачу буьйсанна, فلما كانت القابلة, القابلة боху кхузахь шолгӀа буьйса тӀееанчу хенахь боху ду иза. أتاه ثانيا, шолгӀа веара и волче, وأعمى الله الحجاب فدخل عليه وهو نائم. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла юха и ларвеш болчеран, оцу хьуджабаши, церан бӀаьргаш а бӀаьрзе дира. فدخل عليه, иза и волчу чоьхьа велира, وهو نائم, иза вижина а волуш, ТӀалут вижина а волуш. فأخذ إبريق طالوت الذي كان يتوضأ منه. Цо ТӀалути, цо ламаз оьцучул и гӀум хьаийцира, وكوزه الذي كان يشرب منه. Цо хи молуш долу, хи молуш йолу и кружка а хьаийцира цо. وقطع شعرات من لحيته. Цуьнан маж тӀера цхьа масех чоӀ хьабаьккхира цо. وشيئا من هدب ثيابه. Цуьнан бедар тӀе, бедар агӀо йи, оцу тӀе йисте, бедар йисте тӀера цхьа жиммалца кӀади даьккхира цо. هدب ثيابه боху, طرف ثيابه боху ду иза. ثم خرج وهرب وتوارى. Цул тӀаьхьа аравелира иза, вада, ведда дӀавахана къелавелира иза. Дауд. فلما أصبح طالوت ورأى ذلك سلط على داود العيون. Цул тӀаьхьа Джалут, ТӀалут самаваьллачу хенахь, ورأى ذلك, цо динарг шена гича, цо Даудана тӀаьхьа Ӏуюнаш бахийтара, слежка еш болу нах тӀаьхьа бахийтира цо. وطلبه أشد الطلب. ХӀинца кхин чӀогӀа лехира цо иза. Цунна шен дагахь, и вен дагахь кхин чӀогӀа лехира цо иза. فلم يقدر عليه, делахь цунна ницкъ ца кхечира и каро. ثم إن طالوت ركب يوما فوجد داود يمشي في البرية. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьана дийнахьа ТӀалута шен говрана тӀе а хиъна хьавогӀуш волуша, цунна Дауд гина-кх يمشي في البرية, латтана тӀехь волавелла хьавогӀуш. فقال, цо элира: اليوم أقتله، فركض على أثره. Тахана ас и вуьйр ма ву, فركض على أثره, цунна тӀаьхьа вахара и тӀаккха. ركض бохург кхузахьа سار аьлла маьӀна дер ду. فاشتد داود, Дауд чӀагӀвелира, وكان إذا فزع لم يدرك. ТӀаккха иза вара хьуна ша кхеравелча иза, масалан, шена цхьа бала тӀебана кхеравелча, لم يدرك, цхьа а цунна тӀекхуьуш вацара, цхьа а тӀекхочуш вацара цунна. فدخل غارا فأوحى الله تعالى إلى العنكبوت فنسج عليه بيتا. ТӀаккха Дауда цхьана пещери чу вахана иза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла гезган омар дина, оцу гезгано и пещери чоьхьа волчохьа, и نسج عليه بيتا, и шен цӀа дина-кх цо цигахь, паутина йина-кх цо цигахь. فلما انتهى طالوت إلى الغار فنظر إلى بناء العنكبوت قال: لو كان دخل ها هنا لخرق بناء العنكبوت. ТӀаккха ТӀалута оцу пещери йолчу иза кхаьчча, цуьнан оцу гезге и цӀа гича шайна, цо аьлла-кх, нагахь санна иза хӀокху чу ваханехьара, цо хӀокху гезган цӀа датӀийна хир дара цо. فتركه ومضى. ТӀаккха цо и Ӏадавитина дӀавахара иза. فانطلق داود وأتى الجبل مع المتعبدين. Цул тӀаьхьа Дауда, цул тӀаьхьа Дауд цигара дӀавахара, وأتى الجبل, цхьа лам болчу хьавеара, مع المتعبدين, Ӏибадат деш болчаьрца, فتعبد فيه. Цигахь Ӏибадат деш вара иза. Дауд лам болчу Ӏибадат деш болчу нахаца царна Ӏибадат деш вара иза. فطعن العلماء والعباد، والعباد аьлла деза хӀокху. فطعن العلماء والعباد على طالوت في شأن داود. ТӀаккха цигахь и Ӏибадат деш хилла болу Ӏелам наха, и кхиболу Ӏибадат деш берша, уьш ТӀалутана реза боцуша, цунна къамелаш дан буьйлабелла-кх уьш. ХӀокху цунах طعن боху, цунна Ӏиттарш яр ду-кх иза. И Даудана тӀехула, то есть ТӀалутца и Дауд вен гӀертарна бахьана долуша, уьш ТӀалутана реза боцуша къамел дан буьйлабелла-кх иза. فجعل طالوت لا ينهاه أحد عن قتل داود إلا قتله. ТӀаккха цул тӀаьхьа ТӀалута хӀун дира? فجعل طالوت, тӀаккха цул тӀаьхьа ТӀалута хӀун до? Муьлхха а шена, шега Дауд вен ца магийна волу хилла волу Ӏелам стага, иза вуьйр цо бан иза. Муьлхха а, муьлхха а, хьажалахь, муха дара хӀокхахь? فجعل طالوت لا ينهاه أحد عن قتله. ТӀалута хӀун дира боху тӀаккха? Цуьнга муьлхха а чо цхьамма нехӀий дича, Дауд ма ве аьлла, إلا قتله, цо и вийна бен Ӏадвуьтуш вацара иза боху, вуьйш хилла-кх цо и сразу. وأغرى بقتل العلماء فلم يكن يقدر على عالم في بني إسرائيل يطيق قتله إلا قتله. Цул тӀаьхьа и Ӏелам нах байаргахьа гуттар а сов ваьлла-кх иза дуьйхьна. نعم. И ша мел болу Ӏелам нах байа волавелла-кх иза. أغرى بقتل العلماء, и Ӏелам наха байа волавелла иза, فلم يكن يقدر, أغرى бохург иза حمل على قتلهم бохург, уьш байа тӀевирзина-кх иза. فلم يكن يقدر على عالم في بني إسرائيل يطيق قتله إلا قتله. Шен ницкъ кхочуш, оцу бану Исраилах хилла болу Ӏелам наха, шен ницкъ кхочуш верг и вен ца вуьйш вуьтуш вацара цо. حتى أتي بامرأة تعلم اسم الله الأعظم. ТӀаьххьара цхьа зуда ялийра и волче, АллахӀан уггар сийлахь йолу цӀе йовзуш хилла йолу. فأمر خبازه بقتلها. Шайн и бепиг доцчо, хаббаз, пекарь ву-кх иза дуьйхьа. Цунга омар дира цо и е аьлла. فرحمها الخباز. ТӀаккха цо, оцу хаббазо, цунна къинхетам бира оцу зудчунах. فقال, цо элира: لعلنا نحتاج إلى عالم فتركها. Хила мега вайна цхьа Ӏелам стаг оьшур волуш, цо иза Ӏаддитира тӀаккха. فوقع في قلب طالوت التوبة وندم على ما فعل. ТӀаккха ТӀалутан даг чу дохковалар дуьйжира. Иштта, хӀоцунах, ТӀалутан даг чу тоба дуьйжира цунна, тоба дан лиира цунна. Дохковаьлла-кх иза. وندم على ما فعل, ша динчу хӀуманна дохковелира иза. وأقبل على البكاء حتى رحمه الناس. Велхаволавелира иза, чӀогӀа велхаволавелира иза, حتى رحمه الناس, наха шех къинхетам баллалц. وكان كل ليلة يخرج إلى القبور فيبكي وينادي. ХӀора буьйсанна оцу кешнаш ша байина болу и, хӀоцунах, Ӏелам нах болчу кешнашка а воьдий, велхара иза боху, وينادي, кхайкхам бора цо: أنشد الله عبدا يعلم أن لي توبة إلا أخبرني بها. Ас Делаца чӀагӀо еш доьху-кх лайга, яъни муьлхха лайга, суна тавба дан меттиг евзаш волу, тавба дан йисина йолу меттиг елахь, إلا أخبرني بها, цо суна иза хьахца, соьга ала ца олуш, ма Ӏойла-кх иза аьлла. فلما أكثر عليهم ناداه مناد من القبور. Иштта и кхайкхамаш, и баргахь и совваьллачу хенахь, оцу кешнашка агӀора цхьамма кхайкхам бечо кхайкхам бира: يا طالوت, аьлла. أما ترضى أن قتلتنا حتى تؤذينا أمواتا؟ ХӀоцунах, хьо реза вац техьа, أن قتلتنا, ахь тхо дайарна, حتى تؤذينا أمواتا, тхо делла доллушехь а тхуна зе дан гӀерташ ву-кх хьо аьлла. ХӀора буьйсанна хьа а вохуш, воьлхуш, мохь бетта волавелча, тхо делла доллушехь а тхуна зе деш ву-кх хьо, ахь тхо дайар тоьаш дац хьуна бохург санна. فازداد بكاء وحزنا. ТӀаккха ша и велхаргахь а, гӀайгӀане хиларгахь а кхин а чӀогӀа соввелира иза. فرحمه الخباز, тӀаккха и бепиг доцуш хилла волу цунна оцу хаббазо, цо цунах къинхетам бина, цо элира, فقال: ما لك أيها الملك, хӀун ду хьуна хилларг, хӀай паччахь? قال, цо элира: هل تعلم لي في الأرض عالما أسأله هل لي من توبة؟ Хьуна цхьа а Ӏелам стаг вевзий хӀокху латтана тӀехь, ас цуьнга сайн тавба дар доьхур долуш, сайгара тоба дан меттиг йоьхур йолуш, сан тоба дан меттиг юй аьлла ас цуьнга доьхур долуш. فقال الخباز, элира: إنما مثلك مثل ملك نزل قرية عشاء. Хьенах те хьо, цхьана юьртахь, цхьана юьрта веана хилла волу паччахьах тера ву хьо, элира цо. فصاح الديك فتطير منه. ТӀаккха цхьана нӀаьно ека а екка, юха тӀема яьлла дӀаяхара иза и волчуьра боху. فقال, цо элира: لا تتركوا في القرية ديكا إلا ذبحتموه. ХӀокху юьртахь цхьа а нӀаьна ма йитталашне, аша цунна урс хьаькхна а бен. فلما أراد أن ينام قال لأصحابه. Цул тӀаьхьа ша дӀавижа дагадеанчу хенахь, цо шен накъосташка элира: إذا صاح الديك فأيقظونا حتى ندلج. НӀаьна екачу хенахь, нӀаьна ека йолаелча, فأيقظونا, ша самаваккхалашне, аьлла цо, ша самаваккхалашне, حتى ندلج. ТӀаккха и Ӏуьйкъана хан ша денъярхьама. فقالوا له, цара цуьнга элира: وهل تركت ديكا نسمع صوته؟ Ахь йитиний тӀаккха цхьа а нӀаьна, вайна цунна аз хезар долуш, аьлла. ولكن هل تركت عالما في الأرض؟ элира цо. Делахь а ахь хӀокху латтана тӀехь цхьа Ӏелам стаг витиний тӀаккха, аьлла. ТӀалутигара бехк баьккхина цо. فازداد حزنا وبكاء. Цул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа шен гӀайгӀанехь а, велхаргахь кхин а чӀогӀа соввелира. فلما رأى الخباز ذلك فقال له. Оцу хаббазана и хьал цуьнгара гича цо элира: أرأيتك إن دللتك على عالم لعلك أن تقتله؟ ТӀаккха, أرأيتك, хьуна хетий тӀаккха, аьлла, إذا, ас хьуна хьо цхьана Ӏелам стагана тӀе нисвахь, أن تقتله, ахь иза вуьйр ву-кх тӀаккха, аьлла. Ша хьоьга цхьа Ӏелам стаг гайтахь, ахь иза вуьйр вац, аьлла, элира цо цуьнга, и бохург маьӀна ду-кх цуьнан. فقال, цо элира: لا, хӀан-хӀа, элира цо. فتوثق عليه الخباز فأخبره. ТӀаккха оцу хаббазо цуьнгара чӀогӀа хилла болу дуй баийтира цуьнга. توثق, الوثاق, иза чӀогӀа болу дуй бу иза. ЧӀогӀа дуй баийтира цо цуьнга. ТӀаккха فأخبره أن المرأة العالمة, цо цуьнга хаам бира, иштта Ӏелам стаг йолуш цхьа зуда ю, عنده, ша волчохь аьлла. Оцу хаббазо ша волчохь ю иза элира. قال, цо элира: انطلق بي إليها أسألها هل لي من توبة. Соьца и йолчу вахийтахьа вайшиъ, элира цо. Ша вуьгуш и йолчу вахийтахьа вайшиъ, ас цуьнга доьхур долуш, ас цуьнга хоттур долуш, суна тавба дан меттиг юй аьлла. وكانت من أهل بيت يعلم الاسم الأعظم. АллахӀан уггар сийлахь йолу цӀе евзаш болчу хӀусамера яра иза боху. АллахӀан уггар сийлахь йолу цӀе евзаш хилла болу нахах хилла йолу хӀусам а оцу хӀусамера яра иза боху. فإذا فنيت رجالهم, оцу хӀусамера стегарий дӀабевллачу хенахь, علمت نساؤهم, церан зударшна хиънера и цӀе. فلما بلغ طالوت الباب, тӀаккха ТӀалута оцу неӀаре кхаьччу хенахь, قال الخباز, элира: إنها إذا رأتك فزعت. И зуда хьо гича кхералур ю иза. فخلفه خلفه, цо шен ТӀалут шена тӀехьа а ваьккхина, ثم دخله, цул тӀаьхьа оцу хӀусам чу вахара иза. ثم دخله عليها, цул тӀаьхьа цуьнца, оцу ТӀалутца и йолчу чоьхьа велира. فقال لها, цо цуьнга элира: ألست أعظم الناس منة عليك؟ Ша вац тӀаккха, элира цо, нахах уггара сийлахь верг хьуна къинхетам бина, хьоьца къинхетам бина. أنجيتك من القتل وآويت, хӀара а цо аьлла. Хаббазо аьлла зудчуьнга. ТӀаккха, أنجيتك, ас хьо кӀелхьарваьккхира, من القتل وآويتك, хьо юьйчуьра кӀелхьарваьккхира ша, وآويتك, сайн хӀусаме ялийра ас хьо, хьуна Ӏе меттиг елира ша. قالت: بلى, элира цо, хӀаъ, элира цо. قال, тӀаккха цул тӀаьхьа элира цо: فإن لي إليك حاجة, сан хьоьга цхьа хьашто ю-кх аьлла. هذا طالوت يسأل هل لي من توبة, хӀара ТӀалут ву хоьттуш, суна тавба дан меттиг юй аьлла, тавба дан цхьа аьтту йиш юй шен аьлла. فغشي عليها من الفرق, кхераялар бахьана долуш эсагӀъелира иза боху. الفرق, иза الخوف ю. فقال لها, цул тӀаьхьа цо цуьнга элира, цо: إنه لا يريد, яъни Хаббазо аьлла-кх цуьнга: إنه لا يريد قتلك ولكن يسألك هل له من توبة. Иза хьо е лаьаш вац цунна, делахь и хоьттуш ву, шена тавба дан меттиг юй шена цхьа йисана аьлла. قالت, цо элира: لا والله لا أعلم لطالوت توبة. ХӀан-хӀа, валлахӀи, элира цо, суна ТӀалутан тавба дан цхьа меттиг ма ца хаьа шена аьлла. ولكن هل تعلمون مكان قبر نبي؟ Делахь шуна иштта оцу пайхамарийн каш долуш долу меттиг мичахь ю хаьий шуна аьлла. فانطلق بهما إلى قبر إشمويل. ТӀаккха иза оцара шинца Ишмавили каш долче яхара иза. فصلت ودعت, цо ламаз дира, юха цул тӀаьхьа доӀа дира цо. ثم نادت: يا صاحب القبر, юха цул тӀаьхьа кхайкхам бира цо: хӀай, хӀокху каш чохь верг. فخرج إشمويل من القبر ينفض رأسه من التراب. Ишмавила каш чуьра аравелира иза, шен коьрта тӀера чан егош волуш. فلما نظر إليهم ثلاثتهم. ТӀаккха оцу кхаанга иза хьаьжча, قال, цо элира: ما لكم أقامت القيامة؟ ХӀун ду шуна хилларг, къемат де тӀехӀоьттина аьлла. قالت, цо элира, зудчо аьлла-кх: لا، ولكن طالوت يسألك هل له من توبة. Дац ша, къемат де тӀе ца хӀоьттина, делахь ТӀалут ву-кх хоьттуш, шена тавба дан меттиг юй аьлла. قال, Ишмавилас элира: يا طالوت ما فعلت بعدي؟ ХӀай ТӀалут, со веллачул тӀаьхьа ахь хӀун дина аьлла. Ишмавила волчу хенахь паччахь хӀоьттина ма хиллий иза ТӀалут. قال, цо элира: لم أدع من الشر شيئا إلا فعلته. Вочу хӀуманах цхьа хӀума, ша аса цхьа а вон хӀума Ӏаддитина ма дац, إلا فعلته, аса и дина а бен аьлла. وجئت أطلب التوبة. Со хӀинца веана-кх хьоьга тоба доьхуш, тоба дан меттиг хоьттуш. قال, цо элира: كم لك من الولد؟ Маса доьзалхо ву хьан? قال: عشرة رجال. 10 кӀант ву шен аьлла, 10 стаг ву шен аьлла. قال, цо элира: ما أعلم لك من توبة إلا أن تتخلى من ملكك وتخرج أنت وولدك في سبيل الله. Хьуна тавба дан цхьа а агӀо ма ца го шена, إلا أن تتخلى من ملكك, хьо хьайн паччахьаллера дӀа а къаьстина, хьо а, хьан доьзал а АллахӀан некъа тӀехь шу арадовлахь бен аьлла, гӀазот дан арадовлахь бен аьлла. ثم تقدم ولدك حتى يقتلوا بين يديك. Цул тӀаьхьа ахь и хьайн доьзал, и хьайн доьзалах болуш болу и кӀентарий уьш хьалха а баьккхина, хьалха баккха безар бу ахь уьш, حتى يقتلوا بين يديك, хьуна хьалхахь уьш 10 валлалц. ثم تقاتل أنت حتى تقتل آخرهم. Цул тӀаьхьа хьо летар а волуша, حتى تقتل آخرهم, оцу мостагӀан юкъахь, царна юкъахь волу тӀаьххьарлерчо хьо веллалц аьлла. ثم رجع إشمويل إلى القبر وسقط ميتا. Цул тӀаьхьа Ишмавил шайн каш чу юха а вирзина, وسقط ميتا, юха вала велла вуьйжира иза. ورجع طالوت أحزن ما كان. Цул тӀаьхьа ТӀалут юха вирзира, ша хиллачул а кхин чӀогӀа гӀайгӀане а волуш, رهبة ألا يتابعه ولده, кхераш а шен доьзал а шена тӀаьхьа ца базарна. وقد بكى حتى سقطت أشفار عينيه. Иза вилхира шен оцу бӀаьрг, хӀо цунаха, хӀара бӀаьрганегӀарш тӀера и чоьш дуй, уьш вахьа эггалц вилхира иза боху. أشفار, иза шафир доши жамӀ ду иза. Шафир, цхьа чо шафир бу, цуьнан жамӀ أشفار бу. ونحل جسمه, цуьнан дегӀ а, и дукха вилхина, цуьнан дегӀ а гӀелделлера. فدخل عليه أولاده, тӀаккха цул тӀаьхьа цуьнан доьзал и волчу чу баьхкира, فقال لهم, цо цаьрга элира: أرأيتم لو دفعت إلى النار هل كنتم تفدونني؟ Аша хӀун олу, элира цо цунна. Нагахь санна ша цӀерга кхоьссинехьара, шайн синош соьх ма ханделла, со кӀелхьарвоккхур варий аша аьлла. قالوا, цара элира: نعم، نفديك بما قدرنا عليه. Оха тхайн ма хан дӀалур дара-кх хьоьх тхайн ницкъ кхочу барамехь аьлла. قال, цо элира: فإنها النار إن لم تفعلوا ما أقول لكم. Баккъала шена хьалхахьа, шега хьоьжуш Ӏаш, жоьжахати цӀе ю-кх, нагахь санна аша ас бохург ца дахь. قالوا, цара элира: فأعرض علينا, хьадийцахь, хӀун ду хьуна тхоьгара дезарг, хӀун лаьа шу хьо тхоьгара аьлла. فذكر لهم القصة, тӀаккха цо цаьрга и дийцар дийцира. Цо Ишмавилас цаьрга, цуьнга аьлла хилларг, хьайн доьзал хьалха а баьккхина, ахь тӀом бан, АллахӀан некъахь гӀазот дан дезаш хилар, хӀо цунаха уьш иттех дӀакхелхар волуш, цул тӀаьхьа хьо оцу мостагӀийн тӀаьххьарчо хьо вуьйр волуш аьлла. Дийцира, قالوا, цара элира: وإنك لمقتول, хьо вуьйр волуш ву аьлла. قال: نعم, элира цара. قالوا, цара элира: فلا خير لنا في الحياة بعدك. Тхуна цхьа а дика ма дац хӀокху дахарехь, хьо веллачул тӀаьхьа аьлла. Хьуна тӀаьхьа тхуна цхьа а дика дац кху дахарехь аьлла. قد طابت أنفسنا بالذي سألت. Тхан синош, яъни, муьтӀахь хилла хьуна ахь тхоьга доьхуш долчу хӀуманна аьлла. ПаргӀато карийна шайна аьлла. فتجهز بماله وولده. Цул тӀаьхьа цо шен даьхни, шен доьзал кечбира. فتقدم ولده وكانوا عشرة. Цуьнан доьзал хьалха бевлира уьш, وكانوا عشرة, 10 вара уьш. فقاتلوا بين يديه حتى قتلوا. Цунна хьалха а бевлла, летара уьш, тӀом бира цара, уьш байалц, шаьш а байалц. ثم شد هو بعدهم. Цул тӀаьхьа, цара тӀехь ша хӀара чӀагӀвелла, ТӀалут чӀагӀвелира, حتى قتل, тӀаккха иза веллалц. ТӀалут ша веллалц чӀагӀвелла, оцу мостагӀан дуьхьал летара иза. فجاء قاتله إلى داود. ليبشره. Цул тӀаьхьа и вийна, ТӀалут вийна хилларг, Дауд волчу веара, цунна кхаъ боккхуш шайн дагахь. وقال, цо элира: قتلت عدوك, ас хьан мостагӀа вийна хьуна, аьлла. فقال داود, элира: ما أنت بالذي تحيا بعده، فضرب عنقه. Цул тӀаьхьа хьо вац хьуна я дийна вуьсур волуш, цунна тӀаьхьа, فضرب عنقه, цо цунна корта баьккхира тӀаккха. Уккалчу тур тоьхна корта баьккхира. وكان ملك طالوت إلى أن قتل 40 سنة. ТӀалутан паччахьалла иза веллалца 40 шарахь лаьттинера хьуна. وأتى بنو إسرائيل إلى داود وأعطوه خزائن طالوت. Бану Исраил Дауд волчу баьхкина, цара ТӀалутан хилла долу хазнаш дӀаелира цара. وملكوه على أنفسهم, шайна тӀехь а паччахь хӀоттийра цара иза. قال الكلبي боху, والضحاك боху: ملك داود بعد قتل طالوت 7 سنين. Даудца ТӀалут веллачул тӀаьхьа 7 шарахь паччахьалла латтира цо, паччахьалла дара цуьнгахь. ولم يجتمع بنو إسرائيل على ملك واحد إلا على داود. ТӀаккха цхьаъ я Бану Исраилша паччахьан гонахьа уьш вовшах кхеташ ма бацара, цхьана паччахьан гонахьа уьш вовшах кхеташ ма бацара, إلا على داود, Даудан гонахьа бен. فذلك قوله تعالى, иза ду хьуна АллахӀан дош: وآتاه الله الملك والحكمة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна делира, паччахьалла делира цунна, иштта хьикмат делира. يعني النبوة, иза пайхамаралла ду иза. Хьикма бохуш дерг нубувва аьлла маьӀна даьккхина кхузахь имамул БагӀавис. جمع الله لداود بين الملك والنبوة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Даудана паччахьалла а, пайхамаралла а шиъ а деллера цунна. И шиъ а вовшах тоьхна деллера цо цунна. ولم يكن من قبل. Цул хьалха цхьанна а делла дацара иза. Цхьанний пайхамарана паччахьалла делла дацара, я цхьанний паччахьана пайхамаралла делла дацара. ТӀаккха: بل كان الملك في سبط والنبوة في سبط. Муххале а паччахьалла, иштта цхьана тӀаьхьенгахь паччахьалла хилар, вукху тӀаьхьенгахь пайхамаралла хилар. وقيل, цхьаболчара аьлла: الملك والحكمة هو العلم مع العمل. Цхьаболчара хӀун аьлла, хӀокху аятан тафсир дечара, паччахьалла, иштта хьикмат иза, هو Ӏилм ду иза, مع العمل, Ӏамалца йолуш йолу Ӏилм ду иза аьлла. وقوله تعالى, иштта АллахӀан дош: وعلمه مما يشاء бохуш дерг, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена лаьаш дерг Ӏамадира цунна. قال الكلبي وغيره, Калбис, и воцучара боху, يعني صنعة الدروع, калчугаш юй, уьш я Ӏамийнера цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وكان يصنعها ويبيعها وكان لا يأكل إلا من عمل يده. ТӀаккха и калчугаш я йой, йохкара цо иза, ша даьккхина долчунца, ша шен куьйга даьккхинчунца бен ма хӀума юуш вацара иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, и хьикма бохуш дерг дуй, цунна хьикмат далар. Иза منطق الطير, хьозарчашца вистхилар. То есть церан мотт беллера цунна боху. وكلام الحكل. ТӀаккха وكلام الحكل аьлча, шен аз, ма олу цунах, шен аз хезаш йоцуш йолу хӀума юй, цуьнца къамел дар деллера цунна Дала, баха. Масалан, цхьайолу акхарой хуьлийла иза, я насекомаш хуьлийла иза, шен аз хезаш йоцу. Масалан, хьан оьцу гезга, цунна аз ца хеза-кх. Оцу кепара хӀуманаша цаьрца къамел дар а деллера цунна боху. Хьажал. وكلام الحكل والنمل. Иштта зингашца къамел дар а. والكلام الحسن, иштта хаза долу къамел деллера цунна. وقيل, цхьаболчара аьлла, هو الزبور. Иза Забур ду иза аьлла. Хьикма бохуш дерг Забур ду цунна делларг. وقيل, цхьаболчара аьлла, هو الصوت الطيب, иза хаза хилла долу аз ду иза, хаза хилла долу аз ду иза. والألحان, алхьан кхузахь лууш дерг иза, хӀу, мотт, тайп-тайпана метташ деллера цунна. فلم, хаза хилла болу метташ деллера цунна. فلم يعط الله أحدا من خلقه مثل صوته. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен халкъана цунна санна хаза аз ца деллера цхьаннена. وكان إذا قرأ الزبور تدنو الوحوش, тӀаккха иза Забур доьшуш волчу хенахь акхарой герга йогӀура цунна, حتى يأخذ بأعناقها. Уьш дукха герга йогӀий, цо церан оцу акхаройн уккал тӀера хьалоцура уьш. Масалан, лом хьад юххе догӀий, лом, оцун уккал тӀера, цуьнан вортан тӀера хьалоцуш. Иштта оццул герга йогӀура уьш боху. وتظله الطير مصيخة له. Иштта хьозарчий дуй, цара цунна тӀехь ӀиндагӀ хӀоттадора, цуьнга ладугӀуш. Масалан, хьозарчий тӀема даьлла юххе даьхкина, тӀехула дӀахӀиттича муха хир дара? Иштта и хьозарчий цуьнга ладугӀуша, цара цунна тӀехула ӀиндагӀ хӀоттадора. Вай, مصيخة боху, مستمعين боху ду иза, ладугӀуш долуш. ويركض الماء الجاري, дӀадоьдуш долу хи а соцура, цо Забур доьшучу хенахь, ويسكن الريح, хьоькхуш болу муха а соцура. Цул тӀаьхьа. وروى الضحاك عن ابن عباس رضي الله عنهما هو أن الله تعالى أعطاه سلسلة موصولة بالمجرة. ТӀаккха Даххьакас дуьйцу Ибн Ӏаббасигара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀ реза цара шиннина а хуьлийла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Даудана зӀе елла хилла боху, зӀе елла хилла, موصولة بالمجرة. Ал-маджарра иза хӀун ю хаьий шуна? Иза стигалахь, галактика олу цунах, галактика я Млечный путь я олу моьтту цунах. Иштта оцу тӀе кхаччалца еха зӀе елла хилла боху цунна. ورأسها عند صومعته. Оцу зӀенан цуьнан корта, и зӀе дӀайолуш йолу меттига, Дауди цо Ӏибадат деш йолу жимо, савмаӀатун иза, хӀоцунах, цхьа жима хӀусам ю-кх иза. Оцу хӀусам йолчохь хилла, قوتها قوة الحديد, оцу зӀенан чӀагӀалла, эчги йолу чӀагӀалла санна чӀогӀа яра иза. ولونها لون النار, цуьнан бос а цӀера бос санна бара. وحلقها مستديرة مفصلة بالجواهر. ТӀаккха цуьнан, хӀоцунаха, цуьнан и зӀенна муха эр ду цунах? Уьш вовшах хуттуш йолу и звенош юй, уьш مستديرة горга а йолуша, مفصلة بالجواهر, жовхӀаршца къастийна, жовхӀаршца къаьстина яра уьш. ТӀаккха مدسرة بقضبان اللؤلؤ الرطب. مدسرة боху, цхьа тойина йолу хӀума юй, أصلحها аьлча муха хир дара, أصلحها, مصلحة аьлча. Тойина а йолуша, بقضبان اللؤلؤ الرطب. Къудбан иза и ю. Къудбана ша цхьа сара тайпа хӀума ю. И сара бу иза я, масалан, жима дитт хьалдала сунтар муха хуьлу дуткъа а долуш. Иштта сара бу-кх и доцца дийча. Иза оцу луълуъеха, жовхӀаршах долуш долу, тӀеда долуш долу, жовхӀаршах долуш долу, саранца тобина болу, тойина йолуш йолу яра и зӀе боху. فلا يحدث في الهواء حدث إلا صلصلت السلسلة. ХӀаваангахьа цхьа а хӀума ма ца хилар, и зӀе, иза гӀовгӀе йолалуш бен. ХӀаваангахь, стигалангахь цхьа хӀума хилча, и зӀе гӀовгӀе йолалора. فعلم داود ذلك الحدث. ТӀаккха Даудана и хилла долу хӀума довзара. ولا يمسها ذو عاهة إلا برئ. Оцу зӀенаха могуш воцучу стага цунах хьакха ма ца лора иза, цунна гӀоле хилла а бен. Могуш воцучу стаг хуьлу я заьӀапх верг хуьлийла иза. وكانوا يتحاكمون إليها بعد داود عليه السلام إلى أن رفعت. Дауда дӀаваьллачул тӀаьхьа оцу зӀаьнга боьрзуш бара, тахьакама боху, обращаться боху, оьрсийн маттахь аьлча. Цунна тӀаьхьа оцу зӀаьнга боьрзара уьш боху, илла ан руфиӀат, и зӀе Дала хьалаайъаллалц. Фаман таӀадда Ӏала сахьибихӀи ва анкара лахӀу хьаккъан, масалан, цхьамма шен, таӀадда Ӏала сахьибихӀи, шен накъостан я шен вевзаш волчунца, цо цунна цхьа нийсо ца йича, ва анкара лахӀу хьаккъан, цунна шена тӀехь долуш долу хьакъ цо инкарло ечу хенахь, ша хьуна хӀумма яла езаш вац бохуш. Ата силсилата, и зӀе йолчу вогӀура иза, и шен хьакъ эшийнарг. Фаман кана садикъан мадда ядахӀу ила силсилати, бакълуьйш хилларг цо оцу зӀаьнга шен куьг дӀа а кховдайа, ва танавалахӀа, и хьалоцура цо. Ва ман кана казибан, харц луьйш хилларг, лам яналхӀа, иза оцу зӀаьнга тӀе ца кхачара иза. Факанат казалика ила ан захара бихӀимул макру вал хадиӀату. Иштта и хьал лаьтташ дара хьуна, ила ан захара бихӀим, царна юккъехь макра а, хадиӀа а йожжалц. Мекарлонаш а, тӀаккха харцдерг дийцар царна юккъехь дожжалц. Фабалагъана анна баӀда мулукихӀа, фабалагъана, иштта вайга хьакхаьчча хьуна бо, анна баӀда мулукихӀа. Во. НаӀам. Фабалагъана, иштта вайга хьакхаьчча хьуна, вайга тӀе вайна хьакхаьчча къамел ду хьуна, анна баӀда мулукихӀа, цу заман чохь боху хир ду-кх цхьаболу паччахьой, авдаӀа, АвдаӀа раджулун. Так. Фабалагъана анна баӀда мулукихӀа авдаӀа раджулан джавхаратан. НаӀам. МулукихӀа алар. Хьуна дика ца кхета цо. Вайга хьакхаьчна, анна баӀда мулукихӀа, я и зӀе йолуш йолу заман чохь боху ду-кх иза, Дауд дӀаваьллачул тӀаьхьа ду иза. НаӀам, Дауд дӀаваьллачул тӀаьхьа хилларг ма дуй кхузахь дуьйцург. ТӀаккха, цу хенахь хилла болу и цхьаболу паччахьашах цхьаъ паччахь хилла, авдаӀа раджулан джавхаратан саминатан. Цо цхьана стаганна шен беза мах болуш долу джавхар делла хилла цуьнга, авдаӀа боху, яъни цуьнга лар, на хранение дӀадалар ду-кх иза. АӀтахӀу аманатан аьлча муха хир дара? Фаламма стараддахӀа анкара. Цо шена юха хьало аьлча, инкарло йира цо. Фатахьакама ила силсилати. ТӀаккха уьш оцу зӀайне тӀевирзина-кх уьш. Цуьнга обратиться дина-кх цаьршимма. ФаӀамида аллази ӀиндахӀул джавхарату ила Ӏукказа. И шегахь и джовхар хилла верг, иза цхьана Ӏасанна тӀетевжира иза, Ӏасанна тӀе а тевжина, фанакъарахӀа, цо юха и Ӏаса туьйхира. Ӏасанна тӀе а тевжина, и Ӏаса туьйхира цо иза. Ва дамманахӀа аль-джавхарата. ВаӀтамада ӀалайхӀа хьатта хьадара силсила. Хьажал. Ва дамманахӀа аль-джавхарата, и оцу Ӏасано, и Ӏаса юй, цо оцу Ӏасанна чоьхьа даьлла-кх и джовхара чоьхьа даьлла-кх оцунна оцу Ӏасанна. ВаӀтамада ӀалайхӀа, юха цул тӀаьхьа цунна тӀетевжира иза, хьатта хьадара силсила, и зӀе яллалц, и зӀе хьаеана-кх юха цул тӀаьхьа царна. Факъала, Сахьибул Джавхара, и шен и Джавхара хилла даг вуй, цо элира: «Рудда Ӏалайя ал-вадиӀата», ас хьуна, хӀоцунаха, ас хьоьга ларъе аьлла елла хилла йолу хӀума хьан юха ерзае шена аьлла. Факъала сахьибуху, цуьнан накъосто цуьнга элира: «Ма аӀрифу лака Ӏинди мин вадиӀатин». Соьгахьа суна хууш ма яц, соьгахьа ахь цхьа а тешамна ларъе аьлла елла хӀумма а. «Фа ин кунта садикъан», нагахь санна хьо бакъ луьйш валахьа, «фатанавали силсила», оцу заьӀан тӀекхача хьо аьлла. «Фатанавалаха биядихи», тӀаккха иза шен куьйгаца цунна тӀекхечира. «Факъила лил мункири». ТӀаккха и шегахь и жовхӀар дац бохуш верг вуй, цуьнга элира: «Къум анта фатанавалха». Хьо хьала а гӀатта, хӀинца ахь хьалацал и зӀе аьлла. «Факъала ли сахьибил жовхӀара», цо элира, и жовхӀар дерг вуй, цуьнга элира цо: «Хуз Ӏуккази хӀазихи», хьаэца хӀара сан Ӏаса хьаэца, «фахьфазха», ахь и ларъе. «Хьатта атанавала силсилата», со хӀокху зӀен тӀекхаччалц, ас и зӀе хьалаццалц. «Фа ахазаха Ӏиндаху». ТӀаккха цо цуьнгара и цуьнан Ӏаса хьаийцира. «Сумма къамал мункиру нахьва силсилати». Цул тӀаьхьа и шегахьа хьан и жовхӀар дац бохуш хилларг, иза оцу зӀен тӀекхевдина-кх иза. «Фа ахазаха». Цо иза хьалецира тӀаккха. «Факъала раджулу», тӀаккха оцу стага элира: «Аллахумма ин кунта таӀламу анна хӀазихил вадиӀата аллати яддаӀиха Ӏалайя къад васалат илайхи, факъарриб минни силсила», аьлла. Цо тӀаккха элира: «ХӀай сан Дела, нагахь санна хьо хууш валахьа, анна хӀазихил вадиӀа, хӀара ларъе аьлла елла хилла йолу хӀума, хӀара жовхӀара, аллати яддаӀиха Ӏалайя, соьгахь и ду бохуша, и чӀагӀо еш волу и стага, къад васалат илай, и цуьнга кхаьчча аьлла, хьо и хууш валахьа, факъарриб минни силсилата, ахь суна герга даладехьа, и зӀе суна герга ялаехьа аьлла. Фамадда ядаху фатанавалаха. Цо шен куьг дӀакховдийра, фатанавалаха, тӀаккха иза цунна тӀекхечира. ФатаӀаджжабал къавму ва шаккав фиха. ТӀаккха нах цецбевлира. Цецбевлла, церан шеко хилира тӀаккха оцу зӀен хьокъехь. Фа асбахьу, юха уьш Ӏуьйранга бевлира, ва къад рафаӀа Аллаху силсилата, Аллах Ӏазза ва Джалла и зӀе хьалаайинера уже. И до дуьххьара хӀара къиссат дӀайолучохь муха деара? И шега, и жовхӀар шега делла хилла верг, цо оцу шен Ӏасанца тӀе а таьӀна, оцу Ӏасан чоьхьа даьлла хилла-кх цуьнан. Юха и Ӏаса, и шен жовхӀар хьало бохуш волчуьнга цуьнга дӀа а кховдийна, цул тӀаьхьа хилла ду иза. ТӀаккха иштта и мекарлонаш уьш лело буьйлабелча, кхул лакхахь муха элира цо? Ца уьш мекарло лело буьйлабелча, Аллах Ӏазза ва Джалла и зӀе дӀаяьккхира царна юкъара, хьалаяьккхира. Ва къовлуху, иштта Аллахьан дош: «Ва лавла дафӀуллахи ннаса баӀдахум би баӀд». ТӀаккха: «Къараа ахлул мадинати ва Якъубу дифаӀуллахи», аьлла дешна бац цара. «Ва лавла дафӀуллахи» бохуш дерг, «ва лавла дифаӀуллахи» аьлла дешна бац. «Бил алифи хӀахӀуна», кхузахь алиф цани, «ва фи суратил хьадж», хьадж чохь а. «Ва къараал ахаруна», бисинчара, «би гӀайрил алифи», алиф доцуш дешна, «лианна Аллаха таӀала ла югӀалибуху ахьадун, ва хӀува дафиӀу вахьдаху». ХӀунда аьлча Аллахе ницкъ кхочуш цхьа а ма вац. Аллахьа эшо я цуьнга ницкъ кхочуш цхьа а ма вац. «Ва хӀува дафиӀу вахьдаху», и ша цхьаъ ма ву муьлхха хӀума юхатухуш. «Ва ман къараа бил алифи», алиф цани деш болчара, и хӀунда хьахош доккху, дафаӀа аьлча, масалан, вовшех юхатохар хуьлуш хӀума ду иза, вовшех юхатохар. ТафаӀала вазнангахь долу санна. ФаӀала ду, фаӀала, тафаӀала, иштта цхьатерра маьӀна долу санна. ТӀаккха алиф цани дешчара хӀун аьлла: «Къад якуну ддифаӀу мин вахьидин мислу къавлил Ӏараби». ДифаӀ бохуш долу дош, дафаӀа тӀера ду иза. Иза цхьаьнгара а хуьлуш ма хуьлу боху. «Мислу къавлил Ӏараби», Ӏарбоша ма-аллара: «Ахьсаналлаху Ӏанка ддифаӀа». Аллахь Ӏазза ва Джалла хьох мел дикачу агӀо юхатоьхна-кх аларца. Къала Ибну Ӏаббас ва Муджахид боху: «Лавла дафӀуллахи بجنود المسلمين لغلب المشركون على الأرض. АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулбанех эскарца юхатухуш вацахьара, кхиболу нах юхатухуш вацахьара, мушрик наха толам боккхур бара латтана тӀехь. فقتلوا المؤمنين, цара бусулба нах бойур бара, ийман диллина болу нах бойур бара. وخربوا المساجد والبلاد, маьждигаш а, тӀаккха махкаш а дохор дара цара. وقال سائر المفسرين, бисина болу муфассиринаш аьлла: لولا دفع الله بالمؤمنين والأبرار عن الكفار والفجار لهلكت الأرض بمن فيها. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болчу нахаца, дика болу дика нахаца, цӀена хилла болу дика нахаца, керста нах юхатухуш бацахьара, тӀаккха والفجار, боьхалло лелош берш юхатухуш бацахьара, хӀара латта хӀаллакьхир ма дара, بمن فيها, хӀокху латтана тӀехь болчаьрца. ولكن الله يدفع بالمؤمنين عن الكافر والصالح، ولكن الله, делахь АллахӀ, يدفع بالمؤمنين عن الكافر. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болчаьрца керстаг юхатуху, وبالصالح عن الفاجر, дика хилла волу, цӀена хилла волу бусулба стагаца боьха волчу стага а юхатуху Дала. أخبرنا أحمد بن إبراهيم الشريحي، أخبرنا أبو إسحاق الثعلبي، أخبرنا أبو عبد الله ابن الفنجويه، أخبرنا أبو بكر بن خرجة، أخبرنا عبد الله بن أحمد بن حنبل، أخبرنا أبو حميد الحمصي، أخبرنا يحيى بن سعيد العطار، أخبرنا حفص بن سليمان عن محمد بن سوقة عن وبرة عن عبد الرحمن عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، тӀаккха Ибн Ӏумарс дийцина бахара, цо элира аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: إن الله عز وجل ليدفع بالمسلم الصالح, аьлла хила деза хӀокхахь, عن 100 أهل بيت من جيرانه البلاء. АллахӀа бусулба, хӀоцунах салихь волуш волу бусулба стагигахула цхьана хӀусам чуьра 100 стагаха бала юхатуху, من جيرانه, цуьнан лулахошах тӀебан йиш йолуш болу бала юхатуху аьлла. ثم قرأ: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض аьлла. Цул тӀаьхьа хӀара аят дийшира боху цо. ХӀара хьадис гӀийла хьадис ду шуна. Бух болуш хьадис дац иза. لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьаболу нахаца вуьйш юхатухуш бацахьара, хӀара латта, латтана тӀехь бохам хир бара, хӀара латта духар дара, делахь а, АллахӀ ву-кх ذو فضل على العالمين, Ӏаламашха къинхетам беш верг, лекха сийлахь волу АллахӀ Дала ву-кх. ТӀаккха вай кхул хьалха ма-аллара, и цхьадолу, и дийцарша, масалан, ТӀалутан, Джалутан царна юкъахь хилла долу, я Ишмавил вуьйцуш волу, уьш исраилияташах ду уьш. ТӀаккха вай кхул хьалхара ма-аллара, цара царна вай я ийман дуьллуш дац, вай я харц ца деш дац уьш, нагахь санна шариӀатана дуьхьал догӀуш мел доцу. ТӀаккха вай БагӀавин тафсир дӀадоьдуш хилар бахьана долуш, цундела вай цунна гочдар доцург кхин цунах, хӀун цунах цхьа хьаэца оьшуш хӀума дац оцу дийцаршкахь. Кху тӀехь кхачам бийр бу вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.